Laulut laingusse lahendus. Oit Leplandi. Me täna ei tervita. Oit Lepland on minu silmis halb inimene, sellepärast, et Ott tõi mulle laulutahingusse kaotuse. Jaa, minu silmis on Ott väga hea inimene, sellepärast, et ta tõi mulle võidu. Nii kurb kui see pole. Tanel Padar ja Ott Lepland oli meil vastamisi laulutahingusse esmaspäeval ja pole midagi teha. Pean tunnistama, et ma kaotasin. Oi, ma olin nii rõõmus selle üle, et Robert kaotas. Ja nüüd, nagu ma ütlesin, maailma esma esitlus. Esitlusele tuleb kohe Robert Rooli poolt sisse lauldud, mis saab 10 korda kuulsamaks, kui seda on Karavan kunagi suutnud teha, ma olen kindel, on ju? Jah, vähemalt Arnold Oksmaali teen ikka ära. Arnold Oksmaali teed kindlasti ära, selles mõttes mõtlesime Robiga. Ei ole mingit tagasihoidlikust, siin tuleb hit ja see suhtumine peab olema. Palun. Karavan ja pärlipüüdja. Ei ole. Robert Rool ja pärlipüüdja. Kuuma päikese ees, merre sukeldun ma. Liuglen lainete sees. Kukan soolasees vees, pärli püüdja olla võin, kui kord sa pärlinna ees. Kuma väikese ees, korraks peitu veel poem. Kas tõesti näen ma piirastust, näkki neid seal kullases rüüs. Tal päikse pärg on ehteks peas ja kõnnib nõtket laite peal. Kõrged noodid on minu eriala. On sinu, jah. See on sinu täiesti professionaalsed. Talle järgi sukeldun ma pea ees, leidsin ma pärli tõelise vees. Kuma päikese ees, merre sukeldun ma. Liuglen lainete see, kukkan soola sees vee. Pärli püüdaks nüüd ma jään, kui pärli kätteet saan. Päikese ees, korraks pikkuva poem. Ja, korraks peitu veel poe. Oi! No! Arnold Oksma värise. Oi, väriseb kindlasti! Ja mina värisen ka, et ma järgmine nädal ei kaotaks. Oi, kui tore! Räägi oma kogemusest. Ma tegin sellest laulust kaks varianti. Nii? Muidugi see... See oli parem variant. Ei tea, kas see oli parem. Ma proovisin kaks varianti. Üks oli siis see, et ma siis laulan nii, nagu ma laulan. Ja teine on siis see, et ma pingutan. See oli nüüd... See oli see, kus ma lihtsalt laulsin. Laul on nii nagu. Tule meelde, kus ta oli. Kus üle see Robert võib teha väga šefi sellist mudulut. Tee natukene madalat, tee mingit nagu pealt. No ma võin natukene madalamalt rääkida veel madalamalt. Natukene, joo. No võtta on ja. Kujutage ette, kui me talle järgmisena kärutame mingisuguse sellise. Veel orumets, jah. Või Barry White'i lugu me näiteks. Mõtte, idee olemas. Barry White'i lugu minast ka ei saa teha. Aga mis saab siis, kus sina Barry White'i laulad? Ei, ma ei tea, mul ei ole nii madalaid noote. Igataes, kõva töö, Robert! See lugu läheb hitiks, ei ole midagi teha. See lugu läheb hitiks järgmisel nädalal. Uued laulud, uued lahingud, uued kaotajad või vanad kaotajad, loodetavasti vanad kaotajad. Raadio Uno.